Sa, eh, koman i apèl sa ? Ah, i apèl in sari, la, karot é kalon ansanm. Ah, la, ou na kalon kali, kalon panjali. Kalon mali. Kalon mali, mé ma pa tronpé, alor. Moin, lo mèm kalon. Eh, mé sa pa di dovan Bondié, lé zoli, parske lé pa bon, hein. Mé lé gayar. Néna in pé demoun kan mèm, hein. Ah, sa préparasion, eh, sa pa son mèm. Eh, gard amoin koi. Eh, ah, ou la, in ti pé lo bos, ou koné zafèr, ou non ? Voilà, é donn in kou d'min, la relizion. Donn la min. La relizion, sé lé gayar, hein ? La relizion, sé tout. Ouais. Madam, lé paré la ? Lé paré, zot la pou talèr la ? Ah oui. Hein ? Oui, lé paré. Té, i tonm, komans tonm in ti pé si la fin la, non ? Oui, mé nou lé ankor dedan. Teni ansanm. Ah, nou lé ankor dedan. Hein ? Eh, bon kouraz. Té, on diré ou la abitié fé sa, ou non ? Hein ? Té, gard amoin an mèm tan. Hein ? Té arivé ? Non, ou non, té klèr, kan mi gard, hein, koi. Té, kisa momon la ? Kisa momon la ? Kisa momon la, té ? Mont amoin son vizaz. Ah, la, oui, i boush zié, banna kas tout zié. Pa rien, momon, mi koné. Koman sa va ? Ou lé pré la ? Hein ? La ou port délé la ? Oté, bé lé gayar. Hein ? Talèr ma fé in foto la. Ou fine mèt zégui la ? Pankor, mèt pa ? Dakor. Grandi in pé lo film. Eh, sa sé out momon la ? Oui. Té, ou la zamé di amoin ? Si, tout. Sa sé mon momon. Ah, voilà, ok. Fièr d'èl. Ouais. Hey ! I pas pa dan fé zordi. Hein ? Pa sèt ané. Hey, di in ti bonzour papa. Bien pasé. Ouais. Falé fé konfians o travay de mésyé Karabay. Ouais. Mé kan ou la marsh dan le fé la, koman lété ? Mé sé in sansasion k'i fo marsh pou konèt. Ah bon ? Fo marsh pou konèt. Ouais, mé kèl sansasion néna ? Ou lé konèkté avèk Bondié. Ou lé konèkté avèk Bondié, alor ? Voilà. Mé fo marshé pou konèt. Mi gingn pa di aou. Ok, bin, lé bon, Lorenzo. Nou artrouv. Alé, nou artrouv.